नारिकेल लाडु खायनाय इको मन पाबे खेताबो दुलायता कुटुं कुटुं दुलसिम हायांगै दंखा टिं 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 लाडु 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 टिं टिं नारिकेलनि लाडु नि नारिकेला मनखा नि कायसानिसि खायो दो ओंगा कायसानिसि गयता ओनसुन्दै गाहाम गाहाम नायदि ओ सोन्दैnya रसा दासा bola khai dong good morning ke kana phang ka hando bola chana mu tongo yang go taya sok tongo moso guri ro rijak yang gong ke ko sobai putui songjak ko kare ko hani poto go dong muya ko tayo dek tongko duita hangke bai ko o ma le hi hake thaijak iko botai phunonga nang nala ekdom mar ke thai tongkhali monsugia khuta hingke bazani nogo phaimene singra bo machaka jal singra bo machaka hailo ok pongsuka tui bo nongka go bohok tin tongka ta bo khangke abanga ko somai botai kere kha ekdom thaisu go bo haino tongkha to kongi tongo jaka lebu botai rok bai khata ta to sari kangke ba TV sanamlai tonglai hamka TV hangke to jengmoya phaima jaga yango bo sungmoya phayo do yango hingke yango bo phayo ma dekar kha iko naidi lebu kekrang taka botai sari ma somai bila iko bazini jal singra obo thaisa obo singra kaini no tau kha nukle ta ko ang paita long thangka bo hangke iko naidi singra kaham ekdom thongmani jakha obo bahaino basi sarkha ingke obo ngengke jal singra iko a misti singra obo hangke iko obo bahan thoksuka gete tau hangke basi ko puri khainani nai tongo muibo songjak milok rok obo songna singa lena base songna bagui ang bahaino bo talang sinaita pale ya ngi tongo bo khaimani bagino maje mase ko bo ihi ta bo khanga bo puri khainani bagi thok rok rijak sapik jagya ko tabuk thanglai sinani iko nadi binana bai yang hala no sengta bangka thanglai sinai nogo sari ko bagi sa patro thana tongo hingki ba oro kakumu khasuk ang nong phonogan iko o jagabo kakumu o tei tot phro kakumu phaketa er khau jaga kakumu pukhirini kakumu koto ri gene kanja kakumu ta mata khai to thanglai sinai nala kakumu kejeng dol ma hangka mase ma khosa painai gabang ma ngi tongkha apo kubang ma tongo jago kesang ma haing khala na pu tam jak kesang ma haing khang le ngat thang lai sinai ta bok keno go ang kani sai peke bele jar singra bai misti singra kani basai kani magna charo ano gat nyeng na khang ge bok thuk pung tong hata ni
Facebook roksima musiblah ha saya nyaki nang wanung wipek sa tay sa